Улуус биир уһук сытар Кэптин бөһүөлэгэ Бүлүүлүүр аартык 310 килэмиэтириттэн, Орто Суур бөһүөлэгиттэн 60 килэмиэтир соҕуруулуу сытар. Өр сыллар устата кыайтарбатах оннооҕор курааҥҥа мөлтөх суоллаах-иистээх нэһилиэк территориятыгар бэс ыйын бүтэһик күннэриттэн саҕалаан ойуур баһаардара тураннар бөһүөлэк чуумпу олоҕун аймаабыт. Ол курдук 19 баһаарбыт пока билигин контролируемай нэһилиэктэн 5 километрдаах сиргэ сытар үчүгэй диэн сиргэ уонна соҕурууннан анаабыллаах өттүнэн уһун хайысхалаах баһаар. Тиийбит буоллаҕына чөрдөн төрдүс баһаарбыт олоҕуну кытта биир баһаар холбоһон эмиэ иэнэ улахан. Кэптинтэн 28 километр тэйиччи айан сүрүн суолун бата Сиэгэннээх сирин сиһигэр бүгүн күҥҥэ улахан баһаар баар. Манна уоту умуруоруу үлэлэрэ тохтообокко бараллар. Малтаҕа нэһилиэгин Сиэгэннээх сиригэр кэлэн турабыт. Манна Солоҕон нэһилиэгин уонна Маалтааны нэһилиэктэрин икки улахан баһаара холбосто. Ол иһин сүрүн уоту умуруорар күүс манна миэстэтигэр үлэлиир. Бэрдьиэстээх авиаотделениетын 14 киһилээх бөлөҕө Күөрэлээх бөһүөлэгин таһыгар турбут 19 баһаартан Сиэгэннээххэ бу күн быраҕыллыбыттар. Сайын устата сынньалаҥ диэни биир да күн билбэккэ баһаартан баһаарга сылдьар дьон күүстээх үлэттэн тыын ылан сынньана олорор кэмнэригэр түбэһэн кыратык кэпсэттим. Биир уонна 14 уон биир дьылыт алта парашютист уонна биэс десантник уонна төрт сезонник буолан билигин бу трактор үлэлиир трактор кытта сразу улдьук үлэтэ бара турар. Ахсын кэптинтэн иккис тракторы ыытыахтаахтар. Ончу икки трактор пааранна сылдьан үлэлиэхтээхпит оннук быһан баран уоттуохтаахпыт это улдьук ыытыахтаахпыт. Ойуур баһаарыгар олохтоох нэһилиэнньэ иһиттэн уопсайа тоҕуһуонча киһи мобилизацияланан кыттыыны ылбыт. Баһаарга үлэлиир дьоҥҥо хамнаһа толору суукканнан буолбакка, суукка аҥарынан биир чааһа икки мөһөөх уон тоҕустуу солкуобайдыынан төлөнөр эбит. Бу сыаны ыарыы турар кэмигэр ыарахан условияҕа ыксаллаах быһыыны доруобуйаларын толук ууран туран туоратыһар дьоҥҥо дуона суох төлөбүрүн иннигэр олохтоохтор ону аахсыбакка төрүт түөлбэлэрин сирдэрин-уоттарын харыстаары баһаары торохсуһууга хас биирдиилэрэ көхтөөхтүк туруммуттар. Холобур, алта уонун ааспыт Дьөгүөр Сиидэрэп баһаары умуруорууга үлэлээбитэ иккис нэдиэлэтэ буолбут. Окко киириэхпитин бу баһаар атахтаата. Мантан сайын өссө хайдах буоларбыт биллибэт диэн бэйэтин көрүүтүн үллэһиннэ. Мин бэйэм оттон бу туоҕум туһугар диэн көмөлөөн төрөөбүт туоҕум көмүскүүр туһу. Билигин дьон барыта үксэ окко сылдьар. Ол иһин мин күн аайы кэлэбин. Дьоннорум бырааттарым сорохторо окко сылдьаллар. Ону дьиэттэн биирдии киһи буоламмын күн аайы. Ойуурдаах куоба охтубат, дьонноох киһи тутайбат диэн саха өс хоһоонугар этиллэринии, Маалтааныларга ыраахтан-чугастан көмө бөҕө хомуллан, баһаары умуруорууга бу улахан төһүү буолла. Улуспут дьаһалтата биһиэхэ КСМ-ҥа сүүстэн тахха тыһыынчаҕа уонна биһиги олохтоохпут, нэһилиэкпит олохтоохторо, биһиги нэһилиэктэн төрүттээхтэр, биһиги Кэптин орто оскуолатын бүтэрбит выпустар уопсай икки үс тахха тыһыынча уу хаччыннан киирдэ. Улуус киинигэр УЗИ маҕаһыыннаах эргиэмсик Зинаида Чемезова ыҥырыытынан 1982 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит бүтүн Саха сирин выпускниктарын ааттарыттан үп хомуйаннар Маалтааныларга чуолаан баһаарга үлэлээччилэргэ анаан бородууктанан көмө оҥордулар. Предпринимателлэр куруук постоянно көмө оҥоро турабыт. Туохха олохтоох администрацияҕа даҕаны, төрөөбүт нэһилиэкпитигэр даҕаны, школаларга даҕаны уонна лесхозка эмиэ. А так буоллаҕына бу биһи уопсай выпускниктар 82 ааттарыттан туспа хомуйбуппут уонна была продуктатын куораттан ылан бэйэлэрэ аҕалан биэрдилэр, ону биһи Малтааныга массыына булан ыыттыбыт. Бу курдук кырыы сытар нэһилиэк кыһалҕатын туоратыыга баһаары утары охсуһа нэдиэлэ бүтүүтэ Дьокуускай куораттан Водоканал тэрилтэтин уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сүүрбэ киһилээх үлэһиттэрэ эбии күүс буола кэллилэр. Оттон нэдиэлэ бүтүүтэ улуус территориятыгар түспүт ардах хомойуох иһин Маалтаан нэһилиэгин сирдэрин улаханнык табан түспэтэ. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Маалтаан нэһилиэгэ, Вести.